Ҡайҙан таптың был медалдәрҙе, ә? Белмәйем, ул бала саҡтан уҡ минең муйынымда, детдомдан алып. Әсәйемдең берҙән-бер иҫтәлеге тип әйттеләр миңә. Әсәйеңдең... Әсәй... Әсәй, ә кем? Исеме нисек әсәйеңдең? Минең әсәйемдең исеме Заһиҙә ине. Бына шулай. Васыят буйынса ла, закон буйынса ла был фатирға хәҙер мин хужа. Һин, Альбиночка, бер һүҙҙә һин. Эдуард, мин был фатирҙы һатырмын, күрәһең. Бында минең өсөн бик ауыр хәтирәләр. Эйе. Театрға яҡыныраҡ урамдан алабыҙ. Аһа, килде. Көттөрҙөгөҙ, рәхим итегеҙ диванда. Таһиров Зариф Хәсән улының васыятын еткереү өсөн бөгөн бында туғандары, яҡындары йыйылышҡан, шулаймы? Свидетельдәр? Бар, бар. Яҡыныраҡ килегеҙ. Башлайбыҙ. Мин, Таһиров Зариф Хәсән улы, үҙ аҡылымда һәм ныҡлы хәтеремдә булып, үҙ иркем менән бар булған мөлкәтемде интеллектуаль хеҙмәтемдең авторы булған үҙем үлгәндән һуң Ғәлләмова Зөһрә Хоҙайбирҙе ҡыҙына ҡалдырам. Ҡотлайым. Туҡтағыҙ әле, бында ниндәйҙер аңлашылмаусанлыҡ.